menzani Ntolo zayenza. uza kuyibona Uncama izolo. Uzenza bhetela uthapha uphenda udo uyathandaza ku TikTok. naye uze ngo TikTok Izolo ucifu uyamkhulula. ku TikTok Hayi ndamvala sacinga uyayikhupha lento ndayifaka phakathi. Esaqala ugabha nayivala. aqala ugabha jonga phela Ngeke manje ntwana wena na. uza naye sibingelelweni utshomi Ayiyi. kwenza kanjani Ubungamenza ahambe ekhaya andinangxaki naye. Qhama kahambe ekhaya. cha wena ufuna enzeni Ahambe ekhaya uyaniphazamisa. akuphazamisa ekhaya Ewe nje. ungene njani kowena Ndandizibhadlisa kaloku nam ndakhupha esekhona ndacinga bafana ba yena ndizawukwazi uthini ukujongisa ngabantu ngoku ithethe kaloku Chumi umsebenzi noba angade agraduate kayi-99 kazophangela ugraduating na last year ugraduate ntoni uyi-CN waliyazi ubhanga intona into zabo kodwa uthi uyi-CNA intoni na i-CNA awuyazi i-certified nursing assistance kuye unalaa nto Chomi ihambe phansi uthi ufuna nayo leyo uthini ndikuyiba unorhubuluzayo uthi yena ufuna nayo leyo umsebenzi wenu ukuxelela abantu ukuthi nginenyoka ukuze bangezi ewe Chomi kutheni umulwa kangaka lo mntana Why are you fighting? wena this girl? wonyelisa mna beke weza apha esisibhanqa esiya siba wo ngaphela mntakaba ungam igama lam ndingu-Anele ndiqale apha ngoJanuwari ndathi qala kwam kwakungolwesibini ndathandazelwa amanufacture kamadimoni esithi soze ndifumane umsebenzi kaloku Chomi umsebenzi noba angade agraduate kayi-99 kazophangela ugraduating na last year ugraduate ntoni uyi-CN waliyazi ubhanga intona into zabo kodwa uthi uyi-CNA intoni na i-CNA awuyazi i-certified nursing assistance kodwa ke kwenzekile ke ukuba emveni kwalaa cawe yokuphula kweplates ndawufumana umsebenzi besithathwe sibayi-5 emsebenzini then kwathiwa kuzojonga uba sisebenza kanjani na and ke ngoku abantu bendithathe nabo bonke bebenazo ii-qualifications of which ke mna bendingenayo ne-experience leyo kodwa ndingomnye wabathathu abaye bathathwa kwaphutshwa ababini wabulela amandla wentambiso